Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, saya berbicara Mi'raj dan Isra, Isra dan Mi'raj, Isra dan Mi'raj, dua kata jamaah. Isra adalah perjalanan syariat. Mi'raj adalah perjalanan menuju Allah yang tidak ada orang yang tahu kecuali orang yang berjalan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini dulu jamaah, belum saya bahas. Yang saya bahas kali ini, banyak orang bercerita tentang peristiwa dan Isra dan Mi'raj. Namun kita kembalikan dulu apa sebab terjadi Isra dan Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Searan makhluk tetap merasa lebih tinggi. Searan manusia pun meno tetap merasa lebih sugih. Tetap merasa lebih enges, tetap merasa lebih gagah kance dengan lain. Lamun base Bodak, ndin araq gobok, ndeq surag diriqin. Hei, diriqin doang paling munajum. Aku paling enges. Timaq kocet-kocet awak, laguq buit tebeli. Araq doang, uni ning jamaah. Bapak-bapak nyere, timaq meni-meni, laguq due kali merariq. Tie uni ning jamaah niki nggih. Araq doang tanajum diriq ning jamaah. Ya wah manusia, ini makhluk jamaah. Dan ini terjadi antara langit dan bumi. Ya adem langit kance bumi jamaah. Ndin araq wah begejuh-gejuh. Laguq searan gumi mulen gayean sekediq jamaah. Sai-sai lampaq leq bumi jaq mulen, ie ampoq naraq dengan gerak jalan. Bobak, bobak. Ah, ie gayen gumi niki sian jamaah. Mulen gaye tok searan gumi ni jamaah. Makana kita terjadi lahir dari bumi, maka ie ampoq sabau toqan sekediq jamaah. Ken tokol-tokol langit, lalo tantang ni siq gumi jamaah. Ya sama, eh langit, ana khairum minka, aku lebih gagah, aku lebih mulia, aku lebih solah daripada kamu. Ye unin tantang langit jamaah. Berembe te unin bekuih te taon jamaah. No rapet dengan jamaah. Apa unin? Ampoq gagahan aku, aku tehiasi siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama dengan laut, kedua dengan gunung, ketiga dengan pepohonan, yang keempat dengan binatang-binatang yang lain. Ada manusia di dalamku. Oh, unin langit jamaah. Gagahan wah kamu aneh. Makaq-makaq ngeraos langit jamaah. Eh gumi, pire lalo kegagah kamu? Pire lalo kemulie kamu? Enggan tebeng misi neneq, laut, gunung, loloan. Aku ape tebeng ke si neneq? Neneq saq sombong lalo. Enget-enget bulan aku taoqn. Enget-enget matahari aku taoqn. Enget-enget bintang aku taoqn. Langsung tedoq gumi jamaah. Lamun araq dengan saq sombong, iliq poq dandaq. Enget-enget, barun bedoe montor, ceketer sekeq. Din sapaq-sapaq Pak Kadus. Sugihan aku siq Kadus, aku bedoe ceketer. Mun sugulan montor siq Pak Kadus, telu montor Pak Kadus, langsung ngempe telor jamaah. Nah, kan ndeq bau saq sombong lalo jamaah. Ndeq bau sombong lah, lalo laun tesanut laun. Aneh, araq Katuan Suhaili no, maaf Katuan. Iye ge ngejual gas niki jamaah. Timaq meni-meni pedagang gas masih jamaah nggih. Akan ndeq jual gas ni naraq siq kamangan jamaah nggih. Sama-sama pangkalan dengan beliau jamaah niki. Iliq oneq keingetan saq gagah no aran tu ni nangan silaq niki nggih. Niki jamaah. Tedoq gumi jamaah. Tedoq ngempe telor jamaah. Makaq-makaq ngeraos ape uninen? Eh langit, kamu tepinaqan bulan isiq Allah. Kamu tepinaqan bintang isiq Allah. Kamu tepinaqan matahari isiq Allah. Laguq aku, aku ten tetoloqan Ka'bah. Iye ton tawaf Nabi, iye ton tawaf aulia Allah, iye ton tawaf jamaah paoq dandaq saq lalo haji kance umrah. Tedoq langit, oh, wau. Tetun, bedoem kamu Ka'bah unin jamaah. Laguq sambil mikir-mikir julu jamaah. Maka-maka ngeraos apa uninen? Eh, gumi. Kamu sekedar Ka'bah. Sekedar Ka'bah. Taun tawaf haji iruq lamun lalo haji. Taun tawaf ni, aku tebeng isiq Neneq Baitul Ma'mur. Iye taun tawaf malaikat, arwah para nabi, aulia Allah. Tedoq jamaah, montor ceketer bedoe dan. Nah, niki silaq. Dendeq saq begaye lalo. Aneh, tedoq. Ah, tetu dan ite Ka'bah, mun iye Baitul Ma'mur bedoen. Ape nike begaye? Senjata terakhir gumi. Ape uninen? Kanggom bedoe Baitul Ma'mur. Kanggom bedoe bulan. Kanggom bedoe bintang. Laguq dem bedoe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ida pete sombong lalo. Akhir lile gumi, lile langit. Oh, masya Allah, tetu enti maka gaye-gaye, laguq Nabi Muhammad ndeq tetoloq ileq aku. Akhirnya dia nangis. Dia berdoa kepada Allah. Ya Allah, lile laloq keleq gumi. Nie jaq mempermuliaan isiq Nabi. Sedangkan kaji jaq ndeq moloqan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berdoa jamaah. Makanya ingat-ingat jamaah, Rasulullah mengingatkan. Rasulullah mengingatkan. Nabi manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Fa alaika bid du'a." Atasmu selalu berdoa. "Fa innaka la tadri mata yustajabu du'a." Karena ndeq naraq dengan naon, piran yaq tejawab doa siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tiap hari dia mohon. Bertahun-tahun dia mohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih, napi? Oh, napi? Lampu. Oh iya, kalau menghidupkan lampu, lampu sila, nggih. Agar kita jalan terus sila niki, nggih. Jalan, jalan, hidupkan, hidupkan. Hidupkan dulu sila. Kadin saq ndeq tengat siq ibu-ibu niki sila, nggih, sambil tiang nginum sedikit sila niki, nggih. No, kan pedas ruen kincu ibu-ibu nani kan? Ah, baru jadin pedas sila niki, nggih. Nggih, sebelah juga dinyalakan. Ibu berdiri, Ibu. Ibu, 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 Ibu. Nganjeng sekediq, Ibu. Penyalaq dilah. Oh. Semua. No. Ah, bercahaya kita semua jamaah. Bercahaya. Sudah, Ibu? Sudah? Nah, sudah. Jangan perhatikan yang lain. Masih panjang waktu ini. Masih panjang. Baru 5.30 ini jamaah. Baru 5.30 niki sila, nggih. Tahan laparnya, tahan laparnya, tahan laparnya sila, nggih. Akhirnya jamaah, dia menangis. Makanya saya tunas sama pelungguh, jangan kau zalimi orang lain. Karena salah satu doa yang tidak pernah ditolak oleh Allah adalah jamaah, wa da'watul mazlum, doa orang yang disakiti. Dendeq bae sakitan dengan, laun tedoang pelot laun jamaah. Nu wajib mah pelot lamun mah tedoang siq dengan lain, lamun yaq bejigar leq dengan lain, lamun yaq oloq lalo dengan lain, lamun yaq hine lalo leq dengan lain. Begitu didoakan, wajib diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apik-apik, dendeq gaye lalo, laun tedoang nem laun. Demen sugih semele-melen tejuk dengan. Demen sugih semele-melen, melek, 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 kuning. Mun tedoang, mudah-mudahan jeleng, langsung jeleng, lampaq. Ya, wah, apik-apik sila. Hati-hatilah Ibu, hati-hatilah Bapak, jangan sombong. Wajib dijawab oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini langit berdoa, "Ya Allah, lile, taekang gamaq Nabi Muhammad juk aku, juk kaji, taekan kaji Nabi Muhammad, taekan kaji Nabi Muhammad." Dia berdoa terus tanpa henti. Lamun ite kan mele tejawab doe isiq Neneq. Endeng mentere leq tuan guru, kadin saq enteng jodoh. Tuan Guru tunas mentere kadeq saq mele enting jodoh, tetulisan siq Tuan Guru. Nini, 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 tebeng bace. Wan bace naraq sekali, leto juk Tuan Guru. Tuan Guru, niki ni mau jodoh. Wah bacen, ndeq uwah unin jamaah. Nah, sila. Nah, tolong kalau berdoa terus, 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 terus sampai kita diberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq ite saq ngendeng eleq dengan toaq, tetep ngendeng. Timan tedem dodon, amaq meleq montor. Mare demen tesuruq, amaq meleq montor. Timan jaq tegitik, amaq meleq montor. Wajib ente belian jamaah. Ah, ni bareng sekali kena amaq endeng montor. Munggaqan, telang emben te lain. Baluq lah tama tebelian jamaah. Ah, niki nggih, banyak-banyak berdoa. Begitu juga di Pak Kadus. Sering-sering ke Pak Kadus, bawakan gula. Ane beg BLT Pak Kadus. Ni siraq niki nggih. Ah, niki nggih. Ah, hadirin jamaah yang dimuliakan, berdoa terus langit ini jamaah. Fayustajabu do'ahu, maka dijawab doanya oleh Allah, diijabahkan doanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka pada tanggal 27 Rajab, tahun ke-10 daripada tahun kenabian, malaikat Jibril dipanggil oleh Allah. Saq aran malaikat Jibril enggak gawe tasbih doang jamaah. Eleqn baru tepinaq sampai dengan hari kiamat jamaah. Enggak gawen. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Bertasbih terus jamaah. Akhirnya malam itu tetempuh, "Jibril, meno tetasbih malam ini?" Kaget Jibril, "Araq ape ni?" Begitu juga Izrail, pencabut nyawa. Serembot rambet tiang pelinggih senamian niki jamaah. Pada tanggal 20 tepanggil siq Allah. "Eh, Izrail, meno taq cabut nyawa manusia atau makhlukku malam ini?" Ngeraos Jibril, "Ya Allah, haza kiamati ya Allah." "Ape ni kiamat ya Allah? Ampun saq tesuruq engkah tasebih. Ya ampun saq tesuruq malaikat Izrail engkah cabut nyawa." Makanya dalam hari ini saya ingatkan sama pelungguh, saq aran malaikat Izrail cuti cabut nyawa enggak-enggakan pada tanggal 27 Rajab, kenyeken saq Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi. Lamun jelo lain jaq tetep pendateng ngerembot jamaah. Den mele cuti, tanggal merah masih rembot. Kenyeket kaken panuq pentol, rembot. Libur be sekali jamaah, den araq tanggal merah. Satu-satunya peristiwa yang tidak ada cuti mati. Den araq betelahan jamaah. Bilang jelo, kokek, kokek, kokek. Cabut nyawa kita jamaah. Makanya hati-hati, kecuali pada tanggal 27 itu dia libur jamaah. Santai, cuti wah jamaah, enggak-enggak enten cuti jamaah niki nggih. Selanjutnya jamaah, apunin temanikan siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya Jibril, azhab ilal jannah." Lalom juk surga Jibril, lalom bait Burak kance jempuntaq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya malaikat Jibril lalon boyaq Burak to surga. Ternyata di dalam surga itu bukan satu Burak, 40.000 Burak. Pade bodi, pade enges, pade poteq, pade kebeliqin. Kance selapuqn bertulis Muhammad di dahinya. Muhammad ada di sini, jamaah. Semua bertulis Muhammad. Maka makan tamu Jibril to surga, selapuq saq 40.000 niki kenyeken kaken pupaq, jamaah. Kenyeken mangan. Melak mangan, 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 mangan. Tetapi ada satu Burak. Ndeqn mangan, lemes lopek. Hei, ketuan siq Jibril, "Em kembe ndeq mangan, batur jaq mangan kaken pupaq." "Jibril, wah dengah aran Muhammad 400 taun saq laeq. Wah dengah aran doang, iniq saq rindu lalo. Jangke ndeq mangan, jangke ndeq ngenem. Siq kangen lalo keleq Muhammad, pedait tegamaq." Hati-hati. Kalau sudah cinta merasuki hati, makan tidak enak. Makan tidak enak, jamaah. Subhanallah, tai kucing rasa coklat, jamaah. Ah, niki kalau sudah cinta melekat, jamaah, tai kucing rasa coklat, jamaah. Nggih. Nah, hati-hati. Tolong hati-hati, jamaah. Makanya berdoa, selamanya berdoa. Makanya wajib dijabah oleh Allah Subhanahu wa Taala. Sehingga ape unin malaikat Jibril, "Oh, Burak, lamun meno jaq, ni pelana, milu enteh bareh pedait tem kance Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Makanya perjalanan Burak ini itu yang membawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan Jibril sehingga berangkat malam kembali malam. Dari sekali, berangkat malam, kembali malam. Subhanallah, kalau dulu kita bingung. Berembe yaq nentan saq jelap laloq, nanin kecebul wantun, jamaah. Kalau dulu boleh kita bingung, jamaah, karena belum ada teknologi yang kita saksikan saat ini. Coba bayangkan, kecepatan pesawat, jamaah, 1000 kilometer per jam. Pesawat. Kalau Bapak pernah naik pesawat, wrrr, Jakarta itu bisa sampai 1 jam 45 menit, jamaah. Karena dia 1000 kilometer per jam. Kalau cahaya, 300.000 kilometer per detik, jamaah. Cahaya. Ya ampun, HP ni ye kadu cahaya. Nanim kene ting leq ete, langsung ting leq Malaysia. Ah, barum kene halo, halo. Ekem kembe, ekek mangan. Kuase Neneq ni tok ngeraos, ini saq dengah tu Malaysia, jamaah. Karena itulah kecepatan cahaya, jamaah. Makanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika berangkat dikawal oleh cahaya. Malaikat Jibril, Burak juga cahaya, malaikat Jibril juga cahaya. Makanya Rasulullah ketika bersama, dia berdoa, "Ya Allah, jadikan telingaku cahaya, jadikan mataku cahaya, jadikan seluruh badanku cahaya," dan langsung dia jadi cahaya, langsung, war, sampai ke hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saran kecepatan cahaya, jamaah. Makanya ibu, lamun mele lais, kadu doe ni. "Ya Allah, jadikan aku cahaya." Dendeq gigi becahaya aja gigi boneng laun jarin, jamaah. Melem kita gigi becahaya, no gigi becahaya no, jamaah. Ah, niki silaq nggih. Nah, tolong cahaya, semua bercahaya lewat ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndak usah kita bingung kalau Mi'raj itu wajib, karena HP doang, nanit kene halo, wah dateng halo leq Malaysia, kaling saq jaman laeq, jamaah, laguq ndeq teman buktian. Sehingga hari ini kita tidak ragu dengan peristiwa Isra dan Mi'rajnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, ape jaq kenen Isra Mi'raj laeq Rasulullah? Sebenernya ndeq ni lalo bait sembahyang ni, jamaah. Ni naraq yaq rencane lalo bait sembahyang ndeq, jamaah. Karena ingat, di tahun itu disebut dengan tahun huzni, tahun duka cita. Sebiniqan ninggal dunia, amaq saiq ninggal dunia dalam keadaan duka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Senine mate. Lamun nani senine mate kan timan-timan metang dase banit merariq, jamaah. Banit ngedip kiri kanan. Rasulullah berduka, jamaah. Innallaha alimun khabir. Allah Maha Mengetahui dan Maha Bijaksana. Coba empuhun. Tepetaeq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaq bedait kance Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya ibu, kalau susah, ambil air wudu, datang kepada Allah, wajib seneng, jamaah. Kalau kita sedang gelisah, kalau kita ada banyak masalah, ambil air wudu, datang kepada Allah, wajib hati ini akan tenang, jamaah. Makanya Rasulullah akan diberikan oleh Allah datang, jauqan Muhammad. Coba kadin saq ndeq susah laloq petaeq kan jok ete. Yaq kebeng kadin saq bahagia. Sehingga yang terjadi, jamaah, awalnya salat ini begini, jamaah. Waktu Rasulullah naik dengan Jibril, langit pertama sampai dengan langit ketujuh yang dia lalui, jamaah. Sebelum sampai ke Sidratul Muntaha, jamaah. Di langit pertama, yura'unal malaikatu yazkurun. Mun cingakin siq Rasulullah, malaikat zikir doang gaweqn, jamaah. Zikir doang gaweqn. Munzun khalqihimullahu ta'ala, semenjak dia dijadikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, zikir doang gaweqn leq malaikat pertama, leq langit pertama. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Berembe ndeq kerame ni, jamaah? Ndeqn betelah-telah, jamaah. Ite ni abot em doang zikir. Katoaq-toaq em ndeq wah zikir. Semel em ndeq wah zikir. Makanya hari ini kita berzikir. Sering saya ingatkan bahasa Rasulullah yang tergemas, jamaah. Lamun selesai sembahyang, wirid zikir. Karena Nabi balik Rasulullah sallam, "Man lam yakul lahu wirdun fahuwa kirdun." Sai-sai girang ndeq girang zikir, demen inggas sembahyang, godeg jari ni, jamaah. Monyet, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya sila, tolong jangan tidak berzikir. Minimal habis salat, telu liut, due liut, telu liut, jamaah. Mbe aran telu liut? Timam saq kene, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Oleq wah langsung, jamaah. Daripada miaq, "Assalamualaikum, assalamualaikum," rarat, salah, jamaah. Mane-mane telu liut. "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Pret. Amin. Mu langsung mesaq kene, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Oleq wah telu kali, ndeqn kembe-kembe, jamaah. Pokok saq mele zikir, jamaah, silaq niki, nggih. Lah, laguq saq meno lalo jaq oloq neneq aran, jamaah, nggih. Laguq aran wayen daripada tiang ndeq zikir. Tolong volumenya diperkecil agar tidak anu, tidak storing niki, jamaah. Yang kedua, di langit kedua, yaraul malaikatur rakiun. Dia melihat malaikat semuanya ruku. Munzun khalqihimullahu ta'ala, semenjak dijadikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ruku doang gaweqn, jamaah. Ruku doang gaweqn, meni doang, jamaah, ndeqn betelah-telah. Makanya siapa yang ruku panjang, wajib tidak akan sakit tekeng, jamaah. Semaiq mah sakit tekeng, ndeqn kenaq tam ruku. Apa ni di dalam pekih? Kalau ingin ruku solah, ruku baik, harus rata kepala dengan pantat pelungguh senamian. Allahu Akbar. Ini yang bagus, jamaah. Kadang-kadang kan sembahyang, mudah-mudahan ndeqn araq leq podan dah. Allahu Akbar. Nongaq em doang sembahyang, jamaah. Otak mandang atas. Kadang-kadang buit mandang atas sembahyang. Allahu Akbar. He, to andang, jamaah. Salah. Ratakan kepala dengan pantat, itulah sujud. Makanya saya ingatkan sama Bapak Ibu, kalau sholat sendiri, tolong tujuh kali subhana rabbiyal azimi minimal. Lamun berjamaah, dendeq lebih eleq telu kali. Kadang-kadang imam ni kajuman, jamaah. Ie tan pepaseh-paseh diriq ini menjadi imam. Alhamdulillahirabbil alamin, ni jamaah. Sampai sugul belo ngan ain, jamaah. Enget-enget, araq amaq iruk sakit tekengan. Dendeq saq belo laloq, kontek-kontek jari imam. Cukup telu kali subhana rabbiyal a'la. Ayat cukup sudah, yang pendek-pendek saja, jangan kepanjang-panjang. Yasin kadunen. Mun saq Yasin kocek-kocek kene, "Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin." Mun pedengungan, "Yasin wal Qur'anil Hakim." Allahu Akbar. Aneh. Silaq nggih. Kari samolah silaq nggih. Apik-apik silaq. Dendeq saq jap-jap suare. Laun salaq ain keceroq jamaah niki nggih. Dendeq san kene, yan kene jamaah, an bedoe, yan kene nusuro. Uninen jamaah. Ape uninen? Nyusuro. Uninen jamaah. Nggih, sapa paseh-paseh laloq diriq silaq niki nggih. Nah, silaq hadirin jamaah, mari kita ruku yang sempurna ruku kita. Yang ketiga, yaraul malaikatus sajidun, melihat malaikat sedang sujud. Munzun khalqihimullahu ta'ala, semenjak dia dilahirkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sujud doang gaweqn jamaah. Kecuali Mun angkat diriq siq malaikat, kenyeken saq telepas salam siq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Assalamualaika ya Rasulullah." Maliken sujud. Ya ampun, lamun pelungguh senamian sembahyang kadu due kali sujud, karena malaikat sempat dia naik sujud kembali ketika dilepaskan salam oleh Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di langit yang keempat, melihat malaikat. Apa mun gaweq siq malaikat? Syahadat. "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Syahadat terus. Ibu pagi syahadat, perbaharui iman dengan syahadat pagi. Kadang saq enggaq entene saq baraq oneq saq mbe-mbe tok ceramah, enggaq entan bace syahadat, demi merariq jamaah. Demi ninggas merariq, mun dimuah malik jamaah. Lemaq kelemaq bace syahadat. Demi minggat sembahyang, sendimam jalan-jalan, baca syahadat agar iman ini baru. Di langit yang kelima, yaraul malaikatu, melihat malaikat, yusabbihun, bertasbih kepada Allah. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Mari kita bertasbih jamaah. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Di langit keenam, dia melihat malaikat. Apa yang dia baca, jamaah? La ilaha illallah, wallahu akbar, walillahil hamd. Terus sampai dengan hari kiamat. Di langit ketujuh, Rasulullah melihat malaikat sedang mengucapkan salam semenjak diciptakan sampai dia hari kiamat. Apa unin? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullah. Lamun ite kan engkah lepas salam kance batur jamaah. Wah lepas salam, wah jarang jamaah. Enggaq nunit. Eh, mbe melaiq. Eh, mbe melaiq. Enggaq nunit jamaah. Coba mangkin budayakan. Assalamualaikum. Coba yang tidak ada jodoh ini budayakan salam. Kalau ada yang cantik-cantik, assalamualaikum. Assalamualaikum. Timaq nenges lamun lepasan salam, lamun ndeq jawab salam, bukan jodoh kita, jamaah. Lamun kena assalamualaikum, waalaikumsalam. Oh, ye mele wah ni jamaah niki silaq nggih. Nah, salam terus kita korban, terus kita ucapkan sampai dengan kita dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngeraos kance Jibril, "Eh, Ril, Ril, baraq meril, uni ni jamaah." Apa mat uni ni jamaah? Apa unin? Anu, Ril, melet ibadah malaikat tie. Kadin saye gamaq jari ibadah umat, saraq lemaq to, paoq dandaq. Tetenget demi si Nabi. Laguq ite kadang-kadang ndeq teinget Nabi. Apa manik Nabi? Melet laloq kadin saq, Ril, iye be jari ibadah umat lemaq to, saq leq paoq dandaq no, baraq entan malaikat saq lengeq seleq pertame sangke kepituq jamaah. Fa'alima hammahu, fa'alima hammahullahu ta'ala. Maka tewikan keinginan Rasulullah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga kenyeken saq bedait kance Allah, ni yaq kebem hadiah Muhammad, koleq njuk kamu kance koleq njuk umat manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu sembahyang 50 kali sehari semalam, jamaah. Laguq Rasulullah ndeq uah nolak, kaji ya Allah, yaq terimaan. Tapi dalam perjalanan bertemu dengan Nabi Musa. "Eh, Muhammad, apa tebeng siq Neneq? Hadiah leq Neneq." Ingat-ingat, salat ini hadiah, bukan perintah, jamaah. Hadiah dari Allah kepada Rasulullah dan umat-umatnya. "Eh, pire tebeng?" "50." "Ndeq, ndeqn mampu. Umat melemaq saq to, paoq dandaq no. Ndeqn mampu, saq 50 laloq. Ane tulak ngendeng to. Tulak 40, tulak 30, tulak 20 kali lime, jamaah. Kali lime, wah leto-lete. Nabi Muhammad tekenen malik siq Nabi Musa. Lalo malik taek kari sekali ndin mampu matem lemaq. Unin jamaah. Beketuan Jibril. Eh, Ril, berembe lalo ndeq unin jamaah. Laguq ape unin malaikat Jibril? Eh, mat dit semel. Unin jamaah. Mat dit semel dendeq be lalo aneh unin. Aneh meno. Coba malaikat Jibril kene, aneh taek kari sekali jaq sang serakaat jamaah. Eh, laguq payen saq kene Jibril kene, dendeq di semel unin jamaah. Ah, ini lima kali sehari semalam jamaah. Makanya hari ini saya titip sama pelungguh senamian agar salat ini jangan ditinggalkan walaupun alasan apapun jamaah. Masya Allah, karena ingat, dituah lalo haji, kita tidak dikatakan kafir. Ndeq mesedekah, ndeq kafir. Ndeq pelungguh senamian puasa, ndeq kafir. Tetapi berani tinggalkan salat sekali saja. Rasulullah bemanik, "Man taraka salata amdan muta'amidan, fakafara jihara." Sai-sai bani tinggalan sembahyang, sengaja, mun pesengaja dirin, fakafara jihara, maka kafir nyata jamaah. Kafir nyata, kafir nyata. Kan ni ampun araq nyanyian. Lima kali dalam sejelo, salat ibadah kewajibang de. Lale lupaq ndeq ne kanggo, tande ne bakti leq Allah Ta'ala. Nah, niki jamaah, jangan pernah tinggalkan salat walaupun alasan apapun. Ingat-ingat, berani sekali tidak salat, langsung dicap kafir oleh agama, oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apik, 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 apik. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya hari ini, melalui perayaan Isra dan Mi'raj, saya ingin kita yang hadir ini agar melaksanakan Isra dan Mi'raj. Berembe yaq kentan Tuan Guru Isra Mi'raj? Apa itu Isra? Perjalanan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Artinya, kalau ibu ingin bahagia, bapak ingin bahagia, kalau ibu ingin Isra, bapak ingin Isra, tolong salat di masjid. Jangan kau kosongkan masjidmu. Nanti kau disiksa oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni apik-apik. Subhanallah. Ebang dengah ni bale ndeq taek. Ngebang dengah ni bale ndeq taek. Ni bale ndeq taek. Mule ndin araq lilem sekediq-kediq silaq. Eh, enget-enget laun mate. Anu lueq dengan mate nyesel. Apa penyesalannya? Demen mate, tejauq siq kanak-kanak. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli wa sallim. Ni ton tetuluq jamaah, ni ton tuluq. Nongaq gitaq masjid. Ane anu solah lalo masjid ni. Laeq jadi kuah taek. Demen mate doang tok tejauq juk masjid ni jamaah. Ah, sai-sai saq ndeq girang berjamaah, silaq tulak berjamaah. Laun dapat siksa dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Isra Mi'raj, yaitu as-salatu mi'rajul mu'minin. Salat adalah mi'rajnya orang yang beriman. Makanya kalau salat, bagaimana Rasulullah waktu Isra Mi'raj? Sebelum nia naik, diburak oleh malaikat. Tebelah dade ni siq malaikat, kadin saq suci daripada dengki, suci daripada iri, dan suci daripada penyakit hati. Makanya ibu kalau ingin salat baik, perbaiki pakaiannya, perbaiki uduknya, perbaiki hatinya. Bapak-bapak, kalau salat, tolong jangan pakai ie kadum ngawis, ie kadum sembahyang. Ie kadum ngojek, ie kadum sembahyang. Apik-apik, kelin embe saq mekadu lalo ngaji, embe saq mekadu lalo sembahyang, embe saq mekadu lalo nambah, kelin, kelin taoqn. Ni mun pesopoq jari sekeq. Araq sopoq cerite leq Lombok Timur. Rajin sembahyang Pak Haji ni, jamaah. Rajin. Ndeq nuah ndeq sembahyang berjamaah tiap kali subuh, jamaah. Ndeq nuah ndeq sembahyang tiap kali subuh, jamaah. Ndeq nuah taoq aran terlambat. Laguq kebetulan bain wah begawe. Akhir ngandut laloq ketedeman. Hayya 'alas shalah, as-shalatu khairum minan naum. Aneh. Wah, subuh aran. Terlambat jamaah, pelai rarat jamaah. Dateng tu wah mauq serekaat. Akhir masebok jamaah. Dateng tu masebok dengan wah mauq serekaat, nie sembahyang jamaah. Kenyeken saq sembahyang, assalamualaikum, taek mesaqan jamaah, mesaqan nganjeng. Due sap dengan sembahyang, mesaqan nganjeng tu tengaq taoq. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah. Selapuq dengan ngeleleq jamaah. Ape memang keleleq siq dengan ni uning jamaah. Demen kene, "Assalamualaikum, assalamualaikum." Mun tegel songkon, tau-tau mun kadu kutang senine. Allahu Akbar. Siq nyerepeken katuan. Siq nyerepeken. Payu kutang senine mun kadu jamaah. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Kutang leq atas. Akhir siq gedeken jamaah, oleq sulen jauq kutang menintan jamaah. Nah, ni jaq ngidap inaq no, ni jamaah. Ekene nyampu senine, mun sempat taq senine. Hei, iye wah ruam tie. Ni mini kenaq tomoloqn. Ni rue jauq kutang tebeli laq side dengan, uning jamaah. Muq sole nampes senine nen. Emah kutang muning jamaah. Laguq ape uning jamaah? Bait bale nen. Laguq maeh isi nen uning jamaah. Allahu Akbar. Ngeleleq laloq Pak Kadus, sang Pak Kadus girang menu pade nggih. Silaq. Makanya apa dari cerita ini bukan humor jamaah. Artinya, kanda katuan Swahili, tolong taruh sorban kita di lemari lain. Tolong pakaian sholat kita ditaruh di lemari lain. Kadang-kadang kan pesopoqn jamaah. Iye tenoloq kutang, iye tenoloq sorban. Payu demen lalo sembahyang, iye menjauq. Lain taoloqn. Saq kadu bejumat lain taoloqn. Makanya saudara-saudara tiang, keluarga tiang yang ada di Paoq Dandaq ini, mulai hari ini, kalau kita menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, tolong tampilkan yang terbaik. Apa jamaah? Sayyidina Ali pernah mengajarkan kepada kita. Napi basen Sayyidina Ali? "Kun khairan nas indallah." Jari manusie saq paling gagah leq julun Allah, saq paling enges leq julun Allah, saq paling bagus leq julun Allah. Berembe yaq tentan? Lamun lalo ibadah, kadu pakaian saq solah-solah. Makanya Bapak, Ibu, Bapak ini yang hari Jumat, tolong, kalau hari Jumat itu mari kita pakai pakaian putih semua. Hari ini beli harga 60.000, kain putih, kereng putih, ini putih, sorban putih, boleh pakai topi putih. Tapi kalau sudah ke Mekah, lamun ndeqman jaq tesiliq silaq nggih. Ha, niki jamaah. Boleh putih, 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 agar kita menghadap, siapa tahu zahir kita putih, batin pun diberikan putih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya Bapak semua jamaah yang hadir di tempat ini, mulai besok Jumat tolong pakai pakaian putih. Karena apa yang didapati, kita dapat sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Demi minggas, popoq lemaq Jumat, toq kadun khusus kadun bejumat doang jamaah. Lamun tunang bekawin, lain kadu. Lamun tunang pesta, lain kadu. Saq putih ni jaq khusus kadu bejumat. Khusus kadu bejumat. Demi datang, kita pakai pakaian putih. Insya Allah hati kita akan diberikan putih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya hari ini, Lewat perayaan Isra dan Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mari kita tampilkan diri kita agar benar-benar dekat dengan Allah. Bimakna supaya dalam ibadah tampilkan kauli yang sempurna, tampilkan fi'li yang sempurna, tampilkan kalbi yang sempurna. Kan araq telu sembahyang, kalbi, kauli, fi'li. Enggak nyam tampilan, kauli yang bagus, fi'li gerakan yang sempurna, hati kau jangan duakan Allah di dalam sembahyang. Kan itu jamaah. Dalam Al-Quran Allah menyebutkan, "Wa man kana yarju liqa'a rabbih falya'mal amalan shalih wa la yusyrik bi ibadati rabbih ahada." Sai-sai mele bedait kance Neneq, lueq-lueq gawe amal soleh, kance lamun sembahyang ibadah, dendeq sekutuan Neneq, dendeq inget dengan lain. Ya ampun saq, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Aneh, wah iya wah tertinggi ibadah. Barut mau ihsan, lamun wah gawe syariat. Apa ihsan? An ta'budallah ka'annaka tarahu. Kadang saq bau sembah Neneq seolah-olah melihat Allah. Diawasi oleh Allah. Lamun merasa diawasi oleh Allah, ndim semel bejoraq jamaah. Makanya, kesempurnaan di dalam solat itu ada tiga namanya khusyuk. Yang pertama, sukunul a'dha'i. Kadim saq momot mecu kenyekem sembahyang. Tolong, Ibu, jangan main-main di dalam solat. Momot mecu di dalam sembahyang. Allahu Akbar. Maknanya apa? Agar kita tidak bergerak kecuali gerakan solat. Pandangan kita tetap yanzuru ila asaris sujud, memandang ke tempat sujud, jamaah. Ini kadang-kadang baraq maling dan sembahyang. Allahu Akbar. Entah ini jamaah. Araq saq sembahyang, sule nengaok. Berembe tam ya khusyuk jamaah. Hari ini mari kita mulai diamkan anggota ketika ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, hudurul qalbi ma'allah. Kade saq tao hadiran ate kance Neneq kenyeken sembahyang. Kita ini sudah tua, masih saq pade sembahyang kance kanak-kanak. Ya taru mate pira ta periri diri. Kalau solat kita masih seperti anak-anak, berarti kita belum tua, jamaah. Ingat-ingat dendeq saq tekene baraq base Batu Meneq, toaq tai nendoang, jamaah. Laguq sembahyang baraq biase kan lilet, jamaah. Sila, yang tua-tua ini, mari perbaiki solat, minimal hudurul qalbi ma'allah. Karena dalam hadis Rasulullah, "Innallaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum illa qulubikum." Allah tidak menilai gerakan kita, bacaan kita, hati yang dinilai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi alangkah indahnya ketika gerakan baik, bacaan baik, hati baik, jamaah. Yang terakhir adalah bagaimana khusyuk itu, jamaah, wa tudabbirul qiraah. Kade saq bagus bacaan. Fatihah bagus, laguq dendeq berlebihan sampai sugul luar dan sabar oneq no, jamaah. Biasa-biasa saja, tapi fasih. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Inni wajjahtu wajhiya. Terus sempurna, jamaah. At-tahiyat sempurna, salawat sempurna, Fatihah sempurna di dalam bacaan. Insya Allah kita akan sesuai dengan mi'rajnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, mungkin itu saja yang bisa tiang sampaikan dalam pengajian niki. Tidak terasa, ini sudah jam 6, sudah tepat jam 6 niki, jamaah. Sambil kita tutup dengan istighazah, sambil kita tutup dengan zikir, insya Allah maghrib akan tiba di hadapan kita semua, jamaah. Dan saya tidak akan solat di tempat ini karena habis dari sini tinggal dua acara, jamaah. Niki di Makam Ketaq sama di Sombek, jamaah. Yang pelungguh ini yang keempat jamaah niki nggih hari ini jamaah. Makanya yang pun sawah suara ini sudah masya Allah bedait kance senine ditu bedait leone kelemaq jamaah. Ande ka berambu mangkin berarti ambun ibadah jamaah niki nggih. Timan jambu kelelek sekediq adiqin bae jamaah. Ah, raq jauq parfum meli ji 10.000 jamaah niki nggih. Nah, sila jamaah yang dimuliakan Allah subhanahu wa taala, kesimpulan daripada pengajian niki. Karena banyak orang ngaji hari ini yang dia dengar hanya lucu-lucunya saja jamaah. Lucu-lucunya saja. Bareh dia memoleh, enggak memenget. Saq sembahyang nguluk kutang jamaah, enggak memenget sila niki. Mangkin tiang simpulkan pengajian niki. Yang pertama, sila ini bulan Rajab. Mari kita kembali kepada Allah. Lueq-lueq istighfar dan berhenti mengerjakan maksiat. Yang kedua, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah subhanahu wa taala, kita ini sudah tua. Mari kita kembali bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga, di Isra dan Mi'raj ini adalah mari kita salat sesuai dengan sallu kama raaitumuni usalli. Sembahyang gamaq kamu pade baraq entam saq gitaq aku sembahyang. Ye manik Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Yang terakhir, sila di dalam salat peririq biwih, peririq gerakan, peririq ati. Enggak, enggak, niki sila. Peririq uni, peririq entan, peririq ati. Kadin saq bacaannya kita pas, gerakan kita pas, hati kita pas jamaah, baraq Pertamina pas jamaah, dinaraq lebih, dinaraq kurang. Lamun lebih bid'ah lain, lamun kurang batal lain jamaah. Kali sekali, lamun lebih karena ndeq tuah tajah siq Nabi, iye teparan aran bid'ah. Lamun kurang, iye batal. Kan daripada lebih bid'ah, kurang batal, saraqan tengaq-tengaq taoq jamaah. Mbe saq entat tetajah amalan agar kita diberikan kebahagiaan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan pengajian kita kali ini diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan saudara tiang mau menghidupi masjid ini untuk kita dekat dengan Allah Subhanahu wa taala sehingga diberikan umur panjang yang barokah, sehat barokah, rezeki barokah, luas dan banyak, dan kapan pun meninggal dunia tetap dalam keadaan iman, Islam, tauhid, makrifat, dan mudah-mudahan gubuk gempang pelungguh senamian paoq dandaq niki kadin saq tejarian gubuk gempang yang diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala, tepesopoq unin tan ate selapuq jamaah leq niki, kadin saq ape saq mencita-citakan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Bisirril Fatihah.